Sabata ino nkhani imene inkamkamwa mwa malawi ambiri ndi kuthetsedwa kwa mulandu wa Dr. Salus Claus Chilima amene wandithu ndi olemekezeka wachili kwa mtsogoleri wa dziko lino. Salus Chilima amazengedwa mulandu wokuti analandira ziphuphu kuti amuthandize mkulu chochita kuti Zenith Sata kuti apeze ndithu mwayi wa business kuchoka ku boma la Malawi. Ndiye mulandu umenewu wakhala kuyenda ndithu kwa chaka chimodzi ndi miyezi ingapo mpaka na Monday pamene ndithu zinamveka kuti mulandu umenewu wathetsedwa. Nde ambali aboma sanabwerepoyera kunena kuti mulandu umenewu wathetsedwa chifukwa chani, ndiponso oyimira milandu Khumbo Soko amene ndithu amayimira wachipiri kwa mtsogoleri dziko lino Salus Chilima anabweranso poyera kunena kuti iwowa ndithu angomva kuti mulandu umenewu wathetsedwa, koma zifukwa zenizeni nawonso sanawuzidwe kuti zifukwa zanji zimene mulandu umenewu wathetsedwa. Ndiye pano tabwera pano ndi Bambo Boni Kalindo amene ndithu akunena kuti iye sichina mulandu umenewu wathetsedwa, chokuti Salus Chilima amene ukalowa m'bwalo la milandu pa 10 May 2024 ndipo kumeneko amakhanga kuti akabudula mmemo wagulu pamene mulandu umaoneka kuti milandu kapena kuti maumboni onse kapena zikalata za mulandu umenewu zimasonyeza kuti mulandu umenewu siukhudza Chilima okha komanso ukumukhudza munthu wamkulu kumpanda ku State House. Ndiye ndikhale limodzi kuti Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi yakuthetsedwa mulandu kwa Achilima komanso zimene iwo akuona kuti pa ndale zathu ku Malawi kuti zimenezi zikutanthauza chani pa ndale za Rose Alliance komanso ndale zathu zakuno ku Malawi pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Ndiye ndikhale limodzi pano panyasa voice box kuti kumvuti Boni Kalindo maganizo awo ndotani pa nkhani imeneyi. Chipresidenti cha anthu osauka kuno ku Malawi ngakhale chili mu nyengo zovuta khaya kumangidwa khaya kumakhoti, koma chikupitirizabe kuwauza Malawi chilungamo, kuwayimirira Malawi mopanda mantha mu dziko langa la demokrasi, ndipo ndizapitirirabe kulankhula zochitikazo mopanda mantha chifukwa ine sindimaopa konse. Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri chifukwa kuli atsogoleri amene amaoneka ngati ndi anzeru koma nzeru zonso alibe. Ena akusangalala kwambiri ndi kuthetsedwa kwa mulandu wa Salus Chilima, kumaona ngati kapena awina juga, kumaona ngati awina jackpot. Koma ndafuna ndibwerezenso kunena kuti UTM akanakhala anzeru akanapitirira ndi chiganizo chokuti Salus Chilima akayimbidwe mulandu ku khoti kuti chilungamo chiziwike, chifukwa kumbukirani mbuyomu munali milandu ya akuluakulu ena amene anabapo chimanga, anabapo majenereta, anabapo zokhuza zosiyanasiyana za boma pakana matrekita, koma amatchulidwabe kuti ndi wokuba. Zikusiyanapo bwanji ni mulandu umenewu umene sanachite konzati ngakhale komiti ya ku parliament ya legal affairs komanso ACB kungopanga chiganizo paokha kunena kuti afuna athetse mulandu. Ndi ofunika Malawi muzizifunsa mafunso, komanso inu UTM amene munapita mu street ndi kukasangalala ndi kuthetsedwa kwa mulandu. Nthawi zina osamavina nyimbo yoisanayambe, komanso nthawi zina kumafasa nyimbo ija ikayamba usanayambe kuvina kuti uziziwa kuti kodi wani chilankhulidwe chili mu nyimbomu ndi chilankhulo chanji, komanso nanga chamba cha nyimboyi ndi chamba chanji, chifukwa mukhoza kuyamba kuvina koma musakuziwa kunena kuti nyimboyo ikutanthauza chani. Ndikanakondwa inu UTM musathamange kusangalala chifukwa anzanuwa akukupusisani. Muzifunse kunena kuti nthawi yonseyi mtsogoleri wanu wakhala akupita ku khoti, chapangisa kuti iwo aja akachite withdraw mulandu uja ndi chani? Mwina ambiri simukudziwa mulandu umene ujawo ukanaoneka kapena ukanafika pa chimake pa mponda chimera pa 10 pano lachisanu, pamene nonso pano wina akanagwa chagada joka atamufera m'manja.
ndiye ataona zimenezi anaona kuti apapa tipusa tiyeni tithamange tikauchose mulanduwu tioneke ngati ife tikumusamalira vice president. Kumbukirani tikunena kuti kantima kakuoneka ngati akumukonda kakanayamba nthawi ija pamene anatumizidwa akuluwo pa Dodoma kuti akaone mwambo akakhale nawo pa mwambo wa unity ya kumeneko, okumbukira siku limene kunakhala mgwirizano wa madera osiyanasiyana mu Tanzania. Ndi pamene inu mukanazifunsa kuti mafunso kuti kodi lero wakoma liti munthu emoja analandidwa mphamvu uja, lero liwakoma munthu uja. Koma inu mukuthamanga ndikumakasichita celebrate musakuziwa kodi celebration yanuyo ndi chani, anthu amene ajawo akukutakatani. Ndipo iwo aja anaona kuti maumboni onse amene ali ku khoti akusonyeza kwa bwana wawo, ndipo bwana amene iyi ayaluka ndi chifukwa chake anaona kuti chakwera sayaluke, tiyeni timuteteze tianamize anthuwa kuti mulandu uja tawuyimisa. Ndi chifukwa chake ife amene timakonda dziko lathu ndipo timangolankhulapo mosayang'ana nkhope tinanena kuti inu mukane, chifukwa sogolola mulandu umenewu ukuyenera kuti sonawo waja a Legal Affairs Committee of Parliament aikirepo mulomo, komanso ACB aikirepo mulomo amene sanachitire consulted. Ndipo ngati ACB ali anzeru, ngati ACB ili anzeru ikuyenera ichite zinthu ziwiri. One, alembe statement yosonyeza kuti iwo amachita ntchito yawo independently, samalamulidwa ni munthu, they are independent. Akuyenera aziwise mtundu wa Malawi kuti iwo chiganizo chimene chichi sakugwirizana nacho. Tikunena tu ACB ngati alipo, ngati akugwira ntchito imene ya Malawi anaatuma. Unfortunately mwina tikoza kukhala ndi ACB imenenso isakugwira ntchito mwa independent. Ndiye ngati ACB imagwira di ntchito yawo mwa independent, ikuyenera izichite disown kunkhani imene yochita discontinue mulandu wa Saulos Chilima. Komanso mukanakhala kuti ndinu anthu a integrity yanu anzeru, ndiye kuti ACB nonse mukanachita resign, chifukwa ndiye kuti akukuchitani dimini office yanu yokuti muzilimbana ndi Katangale. Izi zikuchitika ndi mafilimu ataona kuti mulandu uja mapepa la maumboni akukhuza presidenti, ndi pamene anafuna kuti amunamizire kunena kuti aya mulandu umenewu tawuyimisa chifukwa cha security reasons. Abale anga, ndinakuwuzani kale kunena kuti anthu awa ali ndi ploti. Mmene anaona iwo kuti president wawo akugwera kuzenje, ndi pamene anapangana kuti tiyimise mulandu. Ndiye chiti chichitike mukuchiziwa. Koma ali nyodo kumalawi ndiye kwapweka. Kuteroko akufuna amuchite endozi Chilima, akamuchita endozi Chilima kuti ayimirire alliance, ndiye amuzere kumbuyo kwa akamung'ambe, akanene kuti amenewa anakwanisa materemo awo sakuyenera, ndipo akapita ku khoti sikagwiranso iyayi, chifukwa kumene koko sizikayendako. Ndipo peza baja wawo wanamusankha kale, wanamuchita endozi kale, akangopitiriza kuti ati ayimirireso alliance yomweyo. Kuvina dansi rekodi musakuiziwa, kupupuluma. Tinakuwuzani ifeyo, timanena ifeyo nthawi zonse kunena kuti Amalawi musamapusisidwe ndi andale. Andale ndi anthu osafuna kuwakhulupirira, lero mwaona okhaokhatu akufuna azing'ambana. Ndipo tinanenapo kuti mbuyo mukunena kuti ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndiye MCP. Pakali panopanga khale regional chairman aukira, pakali panopa mpungwe wavuta mu MCP kukanganiana makobiri. Ndipo ngati kuli boma limene likuba makobiri anthu ache ndiye ndi a MCP. Tikunena pano ena amanga nyumba mulilongwemu,
apulinsesitu amanga nyumba imene akalowa ndi galimoto iyi kumanyamulidwa mu chinthu ina chotchedwa cha ngati chikontena kukafika pamwamba imangofikira mu chipinda. Imenezo amamanga ndi anthu olemera, mayiko olemera, koma lero zafika kuno ku Malawi ndalama zitaphweka. Abale, tathamangani amene muli kunja inu, muzaone ndalama zaphweka kuno ku Malawi. Tabwerani ngati kuli ziko limene ndalama zaphweka ndi ku Malawi. Anthu akuba mmene angabere saopa wina aliyense. Uja akatukwana ma Americas uja ndi uja ali ku America kuwauza kuti abwere kuno azasegula mafakitali ako Coca-Cola. Koma ku Malawi ndiye inu tikupempeni ASB ngati muli madolo chitani resign komanso mulembe kalata yozichita disown. Unfortunately mmene ndimayiziwira ine parliament chifukwa ngati kuli nyumba ina imene ili so corrupt ndi parliament ndikukayikaso ngati legal affairs committee yo ikanene kuti mulandu umene ubwerere chifukwa akangolandira akathumba palibe amene atavomereza akangonena kuti zimene agwirizanazo zikhale choncho. Koma joka lachisanu lino pa 10 mmene Chilima akati azikalowa iye ku khoti joka akanamufera munthu wina. Ndiye pofuna kuti asampangise manyazi ndi pamene asintha iwo kunena kuti iyayi pa security reason mulandu umene uwatha. Koma popeza inafe sitimamveredwa timaonedwa ngati ndife ampopa ngolo, anthu amene sitifunikira muziko, sitingamvesese kapena sitingamvesesedwe. Koma akanakhala madolo wa UTM sakanathamanga kukavina dansi rekodi isanayambe chifukwa mafana awo akukupwetekani chapasipasi. Inu muzaona ngati akukukondani kumanena kuti ndiye tayiphula teremu ija ya 5 years ija ndi yathu. Koma mafana amene ndi mamafiya mamafiya AMCP akubandulani kopya ndipo muzakhumudwa pamene mutavinavina madansi mutachita celebrate muzachita regret. Mukanakhala ena mukanamva malangizo kunena kuti tiyeni mupite kuja ku khoti kamasule chilungamo chifukwa ndi chilungamo chimene chingakuchiteni set free. State House muliko bwanji? Mungochosana ntchito kumaona ngati enawo ndamene akumapereka ma information kwa DC, komanso mungochosana ntchito zifukwa zosaziwika. Ena ndi aja mwapita ku Kang'ombe, ena ndi aja mwapita ku Capitol Hill. Ayi muphana chaka chino ndalama za Malawi mmene zaphwekera. Boni Kalindo the DC mwana